Wow, ini batunya. Batunya. Ini adalah banjir lahar hujan di Kaliboyong, aliran Kaliboyong mendekati di hulu, ya. Alirannya cukup besar, batu-batu juga ikut, dan pasir. Cuaca hujan, saya nggak bisa lama-lama ini karena hujan. Kan hujannya lebat banget, makanya kemarin hampir rata kok, Pak. Lebih besar ya? Iya. Nah, ini batu aja yang segede itu dia bisa tertransportasi. Ya, ini dari arah hulu sana. Tuh aliran airnya. Wow, ini batunya. Suaranya kayak mesin pesawat ini, menderu. Ini juga baru dari Merapi. Yang ini? Iya. Nah, ini yang di bawah ini besarnya 1 gardu ada. Nah, tuh, itu baru itu. Menurut warga sini baru batunya dari puncak sana. Oke. Batunya besar banget ya, dia kebawa oleh aliran. Nah, mengguyur sana. Ini batunya besar banget, sangat besar. Ini udah kayak adonan semen ini ya alirannya. Batunya. Ya, ini proses bagaimana batu-batu besar itu bisa terpindahkan ke wilayah lain ya kayak gini nih, terkena air, terbawa oleh air. Nah, kalau ini adalah situasi di bawah jembatan Gantung Boyong yang menghubungkan antara Dusun Kemiri dan Dusun Boyong. Ini aliran, masih aliran Kali Boyong, dan ini adalah jejak hujan yang terjadi pada Selasa sore 13 April 2021 sekitar atau sekira pukul 15.30. Alirannya cukup besar, terpantau dari wilayah Kaliurang Barat ya, terutama. Jadi sekira pukul 15.30 terjadi aliran karena di puncak terjadi hujan lebih dari 30 mm. Dan banjir lahar sore itu membawa material pasir yang cukup banyak dan batu-batu besar yang menggelinding sampai di
kira-kira di Sabudam 7 itu yang terletak di antara Dusun Turgo dan Kaliurang Barat. Aliran airnya ini terlihat jejaknya ada di ruas Kaliboyong di bawah jembatan Kemiri Kebo. Nah ini seperti ini rumputnya ini tadinya tinggi, ini semua bukan, dan juga ada rumput gajah.